Hello loite ho, welcome back to another video. Tunia film isei diu chu ahile Rubber. Hiche thusim hi gari tyre khat in numei khat adeichat thusim ahin, thusim kidang, eita kisei khalou ding khat ahitai. Ahile lunglut tah in ngai u hite. Athusim hung kipat pat chun accountant pu hi akimun ahi. Ama hin akhut a hi binoculars ti chu chubin tamtah hi achoi in ahi. Chupet a chun police car khat hi hungin anung langa pat chun police pa chu ahung potdoh tai. Police pa chu ahoulimna, loite ho ngaiun, film kiti hi atah kitho jong umin, jou kitho jong umin. Chule a chun Lenpu Chongloi jong atah kitho jong, alhem jong tamtah naseipeh tauve. Tunia jong hi chutabang ma banga chu film chavei khat navet kit diu ahi tin. Tichun car sunga chun aletou kit tan ahi. Chujou chun accountant pu chun ban neichan amalanga mi ding ho chu chubin ahin choi ho chu ahoppeh tan ahi. Aman aseina tunia hi, hiho a police pan asei banga chu film chavei khat hi live a navet diu ahi tin chubin a chun ban neichan avetsah pan tan ahi. Hitichun mipi ho chun chubin a chun aga lang chu aga ve uvin ahile imacha mu pouvin, a boring na ipi film ham atiuvin ahi. Ahinla phat chomkhat jouvin hiche desert lah a gamgo lah a chun tyre khat chu neldil a kon chun ahung thoudoh tai. Hiche tyre chu amin Robert akitin ahi. Ahung thoudoh chun tyre chu chomkhat aga toiphei got in ahile alung avai in akilelhu kit tai. Ahinla tyre chu ahung thoudoh kit in hitichun ahung kilih in amasanga um bottle se chu lungsetna beihel in aga tangmat tan ahi. Abanin tichun ahung kilih phei kit in tangmat ding ahol kit in ahile amasanga glass bottle chu atat keh jou tapoi. Hitia atah keh jou lou phat chun tyre gari kang chu alunghang tan akithing tan ahi. A power chu ahin bol tan ahile lili chu apohkeh jeng tai. Hitia gari tyre in glass a power a asuhkeh phat chun mipi ho chun lunglut tah in aveuvin, chuvang hi film noptah khat hung hi ding tin akilha tauvin ahi ave ding. Alangkhat langa tyre jong a power in ban neichan amasanga um jouse chu asusen. Tichun akilih in akilih lih jengin le nilhum kei in, nilhah lang alal val behseh in khojin chipchip in thingphung khat koma chun akilelhun akijam tan ahi. Alangkhat langa tyre ve ho jong chu ana la louvin, jan ahi talhon chun ana mu uvin, agilkel lou toh jingkah hin accountant pa chu hungin tyre jong chu athou kit tai, nangho jong thou kit tauvin, ve pan kit tauvin tin ana thoudoh kit tauve. Tehsepu pa chu ana kilop chelchel in mattah in ana thouvin ana ve pan kit tan ahi. Jingkah hin tyre jong chu alal val behseh in akoma tui um themkhat um anen um chu adon tan ahi. Hitia anen adon pet tah chun agal hin rabbit telep khat hin ana thim vet in ahile, ama jong lunghang val behseh in akithing in hitichun a power in rabbit chu abol den tan ahile, rabbit chu hitichun lungsetna beihel in apoh jah jengin atal deh jengin ahi. Tyre jong hitichun ahung phei in highway lang chu ahin jon tan ahi. Highway panga chun gari hung ho chu athim vet kei in ahile, lampi a chun nungah melhoi tah khat hin car ahin tol chu amu tan. Ama jong chu nungah nu amu mu chun adeicha jeng tan ahi. Chuphat chun a power in abol in ahile numeinu gari chu ahung se kit tan ahi. Numeinu jong gari ipi ti ham tin akingan lungdong tah in aum tan ahi. Hitia numeinu gari aset phat chun tyre in jong chance ahin kilah in numeinu lang chu ahin del tan ahi. Hitia numeinu hel dinga hung laitah chun vangset umtah in anung langa hin gari khat ahung lhai jel in, hiche tyre chu akhen khan ahile lengmang jel tan ahi. Chuin numeinu gari jong chu ahung pha kit tan, hitichun ahung lhai jel kit tan ahi. Hitia tyre chu kisukha lampi pama um ahin, potchet chet a um laitah chun vangah khat hin aven ahile, tyre jong chu alunghang behseh in akithing in a power in abol chah kit tan ahile, vangah jong chu atal deh kit tan ahi. Gari tyre in jong itangkhapa chu kam kabol chah ding ahi tin anung ahin jui tan ahi. Atangkhapa chu oil pump a chun akingai in hitichun thao ana kithung in ahi. Phat sotpi gari tyre chu lunghang tah in gari tolpa chu avet ahin, hinla gari tolpan amudoh pon ahi. Ahin mudoh phat chun sot tahpi akivetu hon in, chuin gari tyre chu lunghang in akithing kit tan, a power abol den kit tan ahile, gari tolpa chu apohkeh in thi kit tai. Mipi ho jong chuchu amu phat uvin atija uvin, kidang asa uvin, chuvang hi hung nasa cheh cheh ding, hung nom deh cheh cheh ding him em tin, lunglut tah in ave kit tauvin ahi. Tyre jong hitichun numeinu adeichat nu nung chu ahin del tan ahile, hotel khat ahung lhung tai. Hotel a chu aga ven ahile numeinu adeichat nu car amu phat chun ama jong chulai um hitante tin, hiche hotel sunga chun guhthim chan numeinu room sung hol in alut tan ahi. Tyre chu numeinu room sunga chun alut in guhthim in numeinu umchan u chu aven, akisil jong chu lunglut tah in aven ahile, agal a chubin ave ho chun hiche tyre vang hi tyre gim ahi tin lunglut tah in akihoulim kit tauvin ahi. Jan hung hi phat in Tayal in adeichat nu jong chun a inkote phone aga bol in, tujan in kahung lhung thei lou ding tai, laiya hotel a kahung gei ding tai, tin asei in ahile, Tayal in jong chance akile in numeinu room sunga chun alut in, alutna chunga chun akitung in, hiti chun TV jan khovah kei in aven ahi. Nini ache tan, hiti chun khat ho loi, tribune a Tayal umchan ve ho loi jong chu agilkel tauvin ahi. Chuphat in accountant pa chu phone aga abol uvin, kagilkel tauve, an in hin choipeh uvin tin athum tauvin ahi. Chuphat in accountant pan akoma turkey um chu ahin that in, hinge, sa twitah khat kahin choipeh ding ahive, nangah khen khen uvin tin, hiche turkey chu athat in, aloi ho kom lang chu ajon tan ahi. Turkey chu hiti chun mipi ho lah a chun aga selhah peh tan ahile, khat ho loi jong chu amu mu chun chaga noi mu atho uvin, hiti chun akichu uvin, aneh ding kitet tho jeng tauvin ahi. Mipi bang sese lah a chun alah a chun tehsepu khat pa vang chu imacha bol lou, mi toh kichu louvin tribune akilah doh in, Tayal umchan joh chu ichan gei tam tin aga ve kit in ahi. Hiche hotel le motel a natong nu chun insung gahetup dingin agalut tan ahile, insunga ponji ho chu athang deh in, Tayal kitheina nung chu athang deh in, anen deh jing tan ahi. Chuphat in numeinu ipi jal a gihnu hi, hibanga nen deh ham tin lungdong tah in bathroom lang chu mi kisil gin ajah jeh chun numeinu chu um ham tin agahol in ahile koima amu kit poi. Ahinla agalut kit in ahile asunga chun Tayal chu nomtah in ana kisil in ahi. Chuphat in inneinu chun Tayal namse ipi nabol ham tin polanga agale mang in ahi. Hitia lemang phat chun Tayal chu lunghang in ahung kithoudoh in, insunga chun alut in hiche in hethengnu chu abolchah tan, athat tan ahi. Hitia Tayal insunga lutna mi agatha chu hiche in neipa chapa chun ahin mudoh tan ahi. Chuphat chun alhei jel in apa koma chun, hepa, insunga hon Tayal khat in mi athat ahi tin agasei in ahile, apa chu alungdong in, ipi e, PUBG nakap kap le nangol hem nang hi, gangchel in kipotdoh in, kajah nom ahi tin ahin soldoh in ahi. Alangkhat langa tribune a mi ve ho jong chu, ijeh a turkey sa neh jeh u chun, alah a chu poison ana jao jeh chun, oi on apan tauvin. Tichun ban a chun akiseh gam tauvin ahi. Hinla alah uva tehsepu pa vang chu imacha atipon ahi. Hitichun oi nat jou jou chun poison jao jeh chun ban a chan mipi jouse chu athi tauvin ahi. Chuphat in tehsepu pa jong nalop gau hin netau tin, lung op kaina neilouvin tribune chu ahin kilah in Tayal chu ave kit tan ahi. Alangkhat langa hiche in a hotel a thil suthengnu jong chu athi tai ti chu police hon ajah phat chun ahung lhailut chel uvin, mipi ho jong chu lungdong le tijat tah in aum tauvin ahi. Ahinla alah uva police pa, jou langa kipatna langa film a kimu pa chun, "Ei, hiche film a tho tho bou ve, akua kua bou ve, film tho jong chu kan vet chai sai tai, tahsan hih uvin, mithi ho jong abol thu bou chu mem, atah khat cham lou pi," tin ahin seise tan ahi. Aloi ho chu alungdong lheh uvin, "Katahsan poi," tiuvin ahi. Chuphat chun hiche police pa chun, "Natahsan lou le na pistol ho chu hin kilah doh uvin lang, kap tauvo," tin. Hiti chu akikapsah tan ahile, pasal pa, police officer pa chu athi tapon ahi. Chuphat in khat ho loi jong chun, "O," anti tauve. Ahinla chupet tah chun jou langa accountant pa chu police officer pa koma chun ahung in, "Lamkai pu, jou langa sa poison lah a chun tehsepu khat in aneh lou jeh chun ama thipon, khat ho vang chu abon in thi tai," tin report ahung pen ahi. Hiti chun police officer pa chun aloi ho khat koma agatou tan ahi. "Hiche thil umchan jouse mithi dan ho chu katahsan poi," tin agasei in ahile, asei pet tah chun Tayal chu ahung phei in, hiti chun ahung kitom in, amasang lai tah chun aloipa chu ahung that tan ahi. Chua pat chun hiche police officer pa chun hiche Tayal chun mi athat thei ti chu ahin tahsan tan ahi. Chuphat in police officer pa chu alhei jel in agari Tayal chu agahel lhan, "Loite ho ngai un, hiche Tayal hi mi that jing chu, kamasang lai tah jong mi khat ahung tha, kamit tah kamu e," tin asei in ahile, aloi chun tahsan poi. Ahinla chupet tah chun inneipu chapa chu ahung in, "Hinge, kei jong kamu e, hilang hon ache phei e," ti phat chun adel phei tauvin ahi. Ahinla langkhat langa chun tehsepu pa chun lunglut tah in tribune a chun Tayal umchan chu ave lhih jing in ahi. Chupet tah chun accountant pa chu ahung in, neh ding tui tah tah poison kilhah khat in ahin choi kit in, tehsepu pa chu, "Ne in, nalal dei tai," tin ahung jol kit in ahi. Ahinla tehsepu pa chu aching in anom pon, aneh nom pon. Tribune chu accountant pa chu aga pen, hiti Tayal chu hoiya um tampi uvam chu aga vetsah in ahi. Alangkhat langa gari Tayal jong chu lhei kit in lampi a chun ahung lhei in, anung langa police ho chun mat dinga hi ahin del dan u ahi. Alangkhat kit a chun accountant pa jong neh ding ahin choi, poison kilhah chu ama jong ana ne tan ahile, oi ana in, aloi ho thi bang bang chun ama jong thi kit tan ahi. Chuphat in tehsepu pa jong, "Mi thina dinga poison nahin choi a, nang jong nathi," tin anuisat in, hiti chun tribune a chun Tayal umchan chu ave kit tan ahi. Alangkhat kit a chun gari Tayal jong chu nana in police ho a kon chun ana jam in ana kisel doh in ahi. Mun khat chu ahin pha tan ahile, Mi themkhat hin gari tyre se ho, warranty kichai ho hi ana hal lhauvin, kichepna ana nei tauvin ahile, hiche amu phat chun gari tyre chu aluhang lheh jengin mipi ho chu angai phu lhah ding ati tan ahi. Hitichun gari tyre chu muntina chun ni thum jen tah hi avah le ana chena tina mihem amu jouse chu akithingin a power a abol den in athat gam tan ahi. Tichun muntin chu thisan chu achop lha jengin thisan a thisan chu jong eh vadung abang tan ahi. Alangkhat langa police officer pan jong banei chan ahin hol tan ahile gari tyre umna chu mun khat ahin guhthim in ahin mudoh tan, aloi ho ahin kou tan ahi. Adan chu gari tyre chu room sung khat a hi thipchan a hi sofa chunga ana tou a TV ana vet dan ahi. Hitichun gari tyre in adeichat numeinu jong chu police hon angaichat jou chun aga kou tauvin ahi. Numeinu lim tobang bang bepchat khat chu asam ho atohpeh uvin asemthu uvin polanga chun atung tauvin ahi. Anunga chu bomb ho afit uva chule mic khat jong atoh u ahi. Hiche mic ma chu numeinu o hi gari sung khat a pat a hi aseisah uva, hiche gari tyre chu akousah dan u ahitai. Tyre in numeinu o ajah phat in kangchan kot ahin hongin ahung potdoh tan ahi. Mat ding ati got laitah chun tehse pupa Joapa chu ahungin police ho koma chun, Are, hiche tyre se khat jong namat jou lou u. Iti film natho uva, hiche tyre khat hi betna napansah uva namat jou lou ham kati chu. Ipi police nahi uvem tin ahouse tan ahi. Tyre jong insunga lut kit tan ahi. Police pa jong aluhang behseh in hitia ahouset phat u chun ajum han in shotgun akichoi insunga agalut in, hiche tyre chu banei chan ahin kap tal deh in, akeh khat ahin choi in tehse pu masanga chun, Hin, hiche tyre hi nasei lam nakhengsah peh kei tin, amasang laitah chun ahin sep lha tan ahi. Ahinla police pan hitia adalhah jou jou chun kotphunga pat chun cycle khat in ahung potdoh kit tan ahi. Chuphat in tehse pu pan jong, Ei, Joa tyre natha chu athi naipoi, cycle khat sunga lut kit tan, akipan kit tai, tin asei in ahi. Cycle jong ahung potdoh doh chun tehse pupa chu power abol den kit tan, akithing in ahile, tehse pupa chu atal leh jeng tan, athi tan ahi. Hitichun tyre hinkho kichai phat chun ahat jo cheh khat tricycle chu ahung lengdoh tan, muntina mi that ding chun akon kit tan ahi. Lampia chun avah len anunga chun tyre tamtah hin anung ahin jui in, gal bol dingin ahung kon tauvin ahi. Chule hiche tricycle chu amin Robert akiti kit in ahi. Adan hi thusim che dan hi Robert kiti pasal khat hi ana um ahin, police pa le accountant pa chun guhthim a hi mi hetlou a ana tha lhon dan ahi. Chea chu lhagao hi lutna ban neicha mi phalou jouse hi hiche tyre chun abolchah dan adeh a, police pa le accountant pa chu bolchah ding ati dan ahi. Tyre aset phat na chu chea chu tricycle sunga lutna chu police pa that dinga chu kigo kit dan u ahitai. Hello, loite ho, tunia thusim isei u chu jan chu hintin, a moral chu ipi ham ti chu comment section a hin pe tauvin, kei kaboi val behseh in hin seidoh tange. Achaina geiya nahin vet jeh chunga seilou kipa thu jong kahin phong kit e. Bye bye.